ma ne peakski tegelikult ikkagi uurima lähedalt ja siis astuma sammu tagasi. Aegalt ma jällegi avastan, et inimene tee nagu vahel minul ja Peetril. Enda arust oleme nagu väga erinevad inimesed. Ma olen kunstnik, kes sageli muudab enda ja oma lähedaste eluloolisi sündmusi kunstiprojektideks. See näitus kombineerib endas väga palju erinevaid poeetilisi kujundeid. Minu jaoks põhiline sõnum oligi edasi anda just värviga, sest et minu arust värv on nagu üks tugevamaid sõnumikandjaid meie ümber. Pisikesed asjad tegelikult kinnistavad nii samu negatiivseid stereotüüpe, mis siis võivad lõpuks viia vägivaldse käitumiseni.